Satu. Teman punya aku. Masalah vlog deh. Oh belum. Hello guys, welcome back to my blog. Nge haino hailam sugo norong na ano blogo. Nge norok bahai tong bai kha khayo norok kaham koreng no tong bai hanin. Nge norok no gomang khana ang tini boro faisok bai kya. Fighting ke ang tawo birthday boy bai malai gena thangai tongo yango. Nge norok no gomang khana bo nge birthday boy tini ni nge belekena waririk bo beleken tong tuksak nge ko chongyang bisingo ba hablai kya boy malai nge Sengna singlajak jotono no buibo baksa haiba suya kubla hangke sitok khali chuku iko joton janjani mobile bai thanglajak siku amo hangke manai murlajak tongha ngi chung tabo cake ranani thangai tongo norok nogui mankhana chini birthday boy bo khulogui tongo hingke norok nogui mankhana jotono janjani kok sai tolayo cake cutting si khaya ko hingke ba jotono janjana asuklai kok salai tonglayo nge iko yango ba haino joton janjan pala pailajak nge chini decorate khaina rokbo phaisok paikya decorate khaiye hingke borok oro tabuk berawoi paikheche thikkaiye berai maya kwsayang tongo doi kwsayang tongo ta nge chini cake rokbo khulokjak no packet ni hingke norok nogui mankhana chungbo jotono nailajak no oro bachalai chini birthday boy bo nai tongo nge chini decorate painani thangai tongkha nge birthday boy bo asugui na singjak 1, 2, 3. Cake bo rabai kya angke ba chung tabuk chana na suklai kya nge ko yango bo chalai tolai borok bo hingke norok nogui mankhana ang bo tabuk chanai nge ang chawai no tongo hingke ani to kaisa hingke pais thangkai ko tei kaisa chana tongo hingke borok bo chalai tolaio nge chini birthday boy hingke thoto thoka hinui singui tongo hingke angke belai thokjaka o belai thokjaka mo hingke fish finger belai kheno kothok iko angke chaisi tongkha nge borok bai chalai tolaio Hunke guys ang to saba kya motamoti ang kai fish finger thokjaka belai kheno hingke fish finger chamani pore hingke no iko bo chana hinaka roti bai chicken barta hingke omo thogo kothok pano belai khe tuimani bagui chaimaliya chabai mani pore hingke iko ang fataro nogor paikya borok no nasing tongo.